Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Intay ibasa ti Efeso, Kapitulo 4, versikulo 25. Di kay nga rod agululbudan. Ti pudno laeng ti ibaga ti tunggal maysa iti kabsat na iti pammati. Takamkameng kayo amin ti bagi ni Kristo. Bueno papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok iti drama tayo. Dalan, kinapudno, kan biyag. Anya mo ti pasidamanen kada kami? Nateng, unay kamutten lakay. Agan anos tayo kadi bakit? Agsida tayo iti naimas inton makasweldo ah. Di ka pay lang amin agbirok iti sabali at trabahom. Nagbasit ti sweldom di ta trabahom. Ur-urayak lang ti promotion ko. Sayang, nag-resign ak. Nabayag a panawan nga inur-uray ko ti promotion ko. Kaanon tupay ama pasamak dayta? Dumakdakkelan dagiti ubing. Kasanon tulaangan ti panagadalda, nukas talat takabasit ti sweldom. Ala, luto mo tinsangpat ko. Nasustansya tinatang. Hay, awan manin ti bagas. Awan pa yan karga ti ref tayo. Kaibibos na da itabagas tayo. Kunak ngamin kin ni Arnel agumatang laangan iti may sa akaban. Tado tayo amangan. Katawan siguro ti kwarta na nga igatang namut iti may sa kaban. Ay, makauma ti kastoy apanagbiag. Ay, si kakit di mat. Nakaan-anos kung nagsingpat ti asawam. Mauma kakit din. Ay nananang, jak kayat ti maawawanan iti kwarta. Ay katadan tulat taa. Saan ka di arumaniklamo akasta? Iyan anay mo, no anya ti adda. Nagnag na dagiti ubing anapan nagiskwela. Taawan met maitid ko akwartada. Kaano aya ti sweldo mi ngamin? Ay na, makalawas pa'y ti palabsen, sakbay ti swelduyo. Agan anos da ah. Tadandaniak mo tin agsweldo. Kasi ka, anya nga iti pamasahim asumrot iti trabahom. Agbisikleta ak. Anya, ay sus, nakababain. Agbisikleta ka kat naka-uniform ka. Anya laangan ti maibaga dagiti tattao ang makakita kan ka. Bayam latan no nya ti bagada. Ti panunutem, nasaya at ka tao. Dayta, tinapatag. Madge, mabitlaan. Oh, si Kamit Kayam, sa dino tinagkapuam. Napanak nagsingir ka dagiti nakautang kanya. Ay na, talaga amayat dayta negosyo man niya. Bumakbak ng kansamot ten. Adamat basit. O anya, mangala ka? Manuti ka sa pulam. Ay, nagrigat mat ngamin tagbayan. No siyak ti pagutangam, basit lang ti porsyento na. Apay ko maaparigatan ka. Bayam, tapanunutak may. O sige, i-text mo lang no manuti ka sa pulam. Wen, sige. Kunak tumot kan ka. Agsida tayo iti naimas, iti ka nito ang makasweldo ak. Italaang mo. Kasta talaga ah. Inton bigat, awan manen. Agsidatay tumanen iti puro natin. Diyan nyawat ko kun ka akwarta ah. Karaman ijayan ti pagbayad ti kuryente. Di nga ibagbagakan ka apag pa-internet tayo. Maudi pa'y lang ah. Saan mo't anapatagunay dayta? Ay na, anya asaan anapatag. Kasapulan dagiti anak ta ti internet. Tapno makapag-research da. Amok. Awan nga rod pa'y budget. Ay, nagrigat ti awan internet na. Sinukatan manen dagiti kaaruba ti password da. Tanaaman da amakiin internet tayo kadakwada. Madge! Adakon! Nay, adda ka mo't balasang ko. Wala na. Ni Marge ngay. Adda ija unag. Umunag ka di tabalay. Nag-text ngamin. Nga umayak ita dito balayo. Itay nakapay nga ro dapat padaanan. Kasta ka din, Ana? Umanagak nga rudan di tabalayo. O anya,
Umutang ka kanya? Di mo pigsaan. Amangan lumangag na kaninanang ko. Adda di taruar ni nanang mo. Madamang agkarkaraid. Saan na amangag ti pagtungtungtungan ta? Dakil samot ti porsyento ti pautang mo. Ay na, kinunakmatan. Agayam ta. Iso abasit lang ti porsyento para kun ka. Sa bagay matkit di Anya ti kayat mo apa nagsingir ko kan ka? Linawas, wano binulan. Nasken asaan amaamuan ti asino man anak kautangakan ka. Nang runakin nila kay ko. Apay, ibagam ayang amin. Awan ti sabali amakaam mo no saan laang adata. Sige. I-text ko laangan no kaano nga umay naksingiran. Tapno maira na asisyak laang ti tao dito'y balay, ha? Ay day talagayam. Nalakaak laang mat akasarsarita kat. Apay, anya ti umay imbaga kang kaniana dito'y balay. Awan, nanang. Imayla na kiinistorya. Saan ayang agpapautang day di agayam mo? Siguro, Jakmat damdamagan day taken ko na. Ay, saan ka nga umututang kan kwa na? Saan anasaya at nga ugali day ta? Kan maday ti ugali day di agayam mo? Ni, nakadamagan nyo manan iti day tananang. Pudno day ta nadamag ko. Saan laang at chismes? Anya aya day ta nadamag yung. Kat no impungot-pungot na kano di pinautangan na, ta saan anakabayad kan kwa na? Ay nananang, saan ang maaramid ni Ana day ta? Nagsaya at di tao. Manang nga asi. Apay, asaan ka mamate? Kat no nagado ti mangibagbaga, asaan anasaya at ti ugali day di babae? Ay nananang, saan kayo ngamin ang makikakaaruba? Nagado dagiti chismosa dito lugar tayo. Agyan kayo laangan dito nagtibalay nga agbuya iti TV. Diyak lang maanusan day ta nga aramidon. Ita, kumpurmilat ta ditan ti madamdamag yu at chismis. Asaan matapod no? Ay, wan kayam nanang. Agluto kayon to inton madamdama ta medyo mamalumanak nga agawid. Apay, sa dinaw ti papanam. At dalamapan ko asikasun ijay ili. Ay, anya ti kayat yu apang rabyan tayo. Adda igatang mo. Agdamaga kaya no awan igatang ko. Siyempre, adda kwarta ka. Nanang, napuno mo ti ref tayo. Word, napan nag-grocery ni bakit mo. Adda pa'y may sakaban na bagas dito ya. Ginatang na amin, akasapulan tayo dito'y balay. Apay manay ayo ti inted ko akwarta kan kwa na? Diyak mo Kat no gimatang pa itinaimas asidaan tayaw, iso na ito'y lutlutwak ita. Ayan nga ni Marge. Remwarmot, itay na isangput na dagita ginatgatang na. Intugot na ni JB. Sa dino nga tatinapananda kita aginaaya. Mami, thank you dito'y ginatang wa cellphone ko. Amok ngamin anabayag mo na kaya ti maadaan iti baro a cellphone. Uray baro ti cellphone ko. Nuawan mo lang internet ije balay. Ay na anak ko, maadaan tayon ton iti internet. Ha? Talaga, Mami? Wen, saan tayon ang makiin internet iti kaaruba? Ay na, yehey! Ay na, nagmayatan. Tangay nagatang tan ti cellphone na kayat mo, agawit tan. Magmagnata ka di. Saan na? Nagkunakan ka magmagnata. Agtaksita. Ha? Uy, adu talaga ti kwartam ita, Mami. Inted siguro na daddy niya. Anya dyan nakita nga indulin mo iti drawer ti cabinet. Adaya man. Ada nakita at inulbekam. Inlak mo pa'y, kat di mo mo't ar-aramidon iti dayta. Ay naawan, maturo ka kitin. Ingkatangan mo't gayam ni GB iti cellphone na. Gaputasi ka, di mo pa'y maigatangan di anak mo, kat uray laag sang-sangit amang ibagbaga. Ado pa ti grinaw si Rem. Ingkatangan ni GB iti cellphone. Nangalam nga iti kwartam. Maturo ka kitin. Damag kala adamag. Makabannog ka sumbatan. Ala, maturo ka. Hello, Nanang. Adak dito ili. Apay aya. At dapat dito'y dagiti agi-deliver ka no iti inordar mo nga appliances.
Apay, adaya ginatang mo a washing machine. Una nang, impa-deliver ko dita balay. Nangalaang nga iting gatang mo. Ay na, saan kayo ka din nga agdamag pay? Pirmaan nyo latan, no adanas kan a pirmaan nyo dita. Tainton madamdama akpay nga agawid. Anya ayatyar aramidom dita ile. Ay nananang, adaak dito'y parlor. Agpapapintasak mo't Agawid ak inton madamdama, apaman ama straight to'y buok ko. JB Apog, isurumot kanya kung ati password di internet tayaw. Ala ni Lola, saan na pa'y nga mo? Diyak garud masurutan, tadamot number na. Ag internet kamat, Lola? Ay katun Apog, awagak mo't adag itay kakabsat ko iji abroad. Aduda kayat ko akasarita ka. Busy kayong sangag lola Ha? Kuha, Daddy. Adda internet tayo dito'y balay. Anya, kasano na addaan tayo iti internet? Ni bakit mo, iso tinagpakonek. Imay damot ingkabit adagos itay. Ala, Daddy. Isurukan ka ti password na. Anyangin nanang, naka-video call yung matlaang dagiti kakabagyan tayo ija abroad. Ay, dawan anak ko. Nagbayag kami ang nagbi-video call. Ala, aguma kayo nga ag-internet. Ni JB, Jayla ag-cellphone ng aramidon na. Marge, umay ka man dito eh. Apa, ilakay? Adala-damaga. Yaman nga tan, ay, titamagan na. Apay, aya. Nangalam iti kwarta gas-gastusam ka dagitoy Anya ka dagitoy? Dahito'y internet. Di pinaggatang mo iti washing machine. Kanday ta buok mo. Sa bali pa'y mo ti kulornan. Imbes ko maamaragsakan ka, kasla makaungot ka pa'y. Di mo aya kayat amagatang ko dagiti kasapulan tayo dito'y balay. Angam nangalam nga rod iti kwarta. Dahi ta ti salsalod sudet. Ay nasumardeng kan nga agdamag-damag. Enjoy yung latan no anya ti adda kada tayo itang. Ay, hanya ay adagito'y inlista ni Mats ang palingkir. Siyakto pa lang amin ang bakit mo ti imbaon na. Nana? Nay, si kamagayam, ana. Siguro napangkamanon nagsingeran niya. Nana, apay asaan ko ang maawagan ni Marge? Saan na pa'y asungsong batan dagiti text ko kan kuana? Nay, apay ngay. Di nakpadpadasan aliklikan day di a babae. Tada kasak ang makaungat. Ha? Ada ka di basol kan ka ti anak ko. Tapno amoyo, Nana. Dakkal ti utang na kanyak. Anya? Naglaka ang pinautangak. Itatag singirak. Ilang mga nakon. Ay, jak amuday tabalasang ko. Ibagayo kan kuana, Nana. Awan kabutan ko. No siyak tiluklukwan da. Oray gayam ko. Jak atrasan. Ay, mano ayati utang dakan ka balasang ko. Dakkel, Nana. Kat dakkel matan ti interes na. Tasaan ang nagbaybayad jay anak yo. Oh, anya ngay apok. Inayabam ka din ni mamem nga umay mangan. Ngun, Lola. Saan ka no amabisin? Ay, di namanin kayat ti mangan. Saan lang arudan anangan itay pamigat. Kan itay pangal daw. Nakalakpay tiri daw ti silidda ka ni Daddy. Saan na kaya ti rumwar? Ay, nasaya at sano ibagakon ka ni dadem. Taison ti makisarita ka ni mamem. Ay na, dakkel gayam ka ti utang ni Marge ka ni Ana agayam na. Ay, kunakon kat. Saan na ngamin na kaya tagpod no kanyak kat? Ita, agsingsingirin ni Ana. Kat nagpangtapay, ano saan ang makabayad ni bakit mo? Di na kanoam mo no anya ti mabalin ng aramidan. Rinugyan na nanang. Nakita ka dagiti impos na iji Facebook. May papan ka ni Marge. Ha? Ay na, kasimot di anak ko. Ita, dinan kaya ti rumwar iti silid na. Agkulkulong latan. Di na kaya't makisarita pa iti sabalin. Adon ti pagbutbut nga na. Hanggang pangalaan na iti pagbayad na iti utang na.
Sigurado adi makalan ti interes na. Jak amo, no kasano ang makabayad. Madandanagan akarudan. Saanan amang mga asawam. Kasanuta nga'y amatulungan. Marge, bakit? Rumor kan dita si Led. Umay mumut kumasikaswan na giti anak ta, tamapandag eskwela. Marge, anak ko. Rumwar ka ditan ata umay kamangan. Madandanagan ako na yan. Amang ano agsakit ka. Di nalata kaya ti sumungbat. Anyan nga'y tinapasamak ko na. Nanang, mangpanunot ta itiwagas. Tapno makabayad tayo ka ni Ana. Pangalaan tayo nga'y itidakkel agatad, anak ko. Nasaya at mat, tang nakipagkita ka kanyak, Arnel. Kunak nooray si kakat ilang mga anak, taidarum kayon nga agasawa. Saan kumamat akas ta, Ana? Taggagayem tayo. Basta agbayad kayon, takwarta ti kasapulak. Pasensya ka pa lang, Ay, awan ti pa si pasensya kanyak. Basta agbayad kayon. Malang ron. Mangipamuspusan kami iti pagbayad mi. Rumbang lang. Tano saan kayo nga agbayad? Dumakkel ti interes na. Umutang-utang kayo. Ngamawan mo't gayang pagbayad yo. Kinapudno na, jak amo da ito nga utang ni Marge kan ka. Saan mi pinagsaritaan da ito eh? Tadi na mo't imbagbaga kanya. Kumusta ni Mami, GB? Saan latarong war dita si Led, Daddy? Saan nga agsasao? Nangan ka din? Nuikan mi iti kanan na. Saan namat akot-kot yan? Ayan ni Lolam. Adda kasarsarita na iti cellphone. Apay, Daddy. Anya ti sakit ni Mami. Agkulkulong matlatan ijay si Led. Kaslad da kabutang na. Ay, nasaya tasimbangpot kan, Arnel. Uwan nanang. Saan nyo pa'y kada nakasarita ni Marge? Saan pa'y? Tadi namot kayat ti makisarita. Nakasaritak dagiti kakabsat ko kan kakabagyak iti abroad. Bayadan da kano dya utang ni Marge. Nasayat nga rin no kasta nanang. Uwan barok, imbagak ngamin ti kasasaad na ita. Kat naasyanda. Ti kumapudno, ti intay laang isawang. Tapno nasaya at lata ti relasyon, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa pa'y apakasaritaan. Ana itampok iti drama tayo. Dalan, kinapudno kan biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jufer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 4, versikulo 10. Aramatan kuma ti tunggal maysa ti bukod na asagot, nga inawat na iti Diyos ama ipaay, iti pagimbagan ti padana at tao. Kas naimbag nga agaywan kadagiti na duma-duma, aparabor nga inted ti Diyos. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Manang, mabalin nga ibati mi pailaang dito'y paraangan nyo da ito'y kotse mi. Saan mo tin nga agandar? Ay katuwan apay aya, naan ano? Saan mi nga amo? Kala at matlat na nasimardeng. Di tapay mateng nga ti kalsada. Imbaglakit din taad dadagiti lalaki at timulong anang ituroon. Kat, anya ngayon ti pagluganan yung agawid kan nila kay mo.
Agjip kami pailaang Sige, ibati yulatan. Saan mo't di amaan ano dito? Nagnagnatan at di na oras, bakit? Sapay nakahils ka. Sana bali. Sa italaang mo't mapasamak dito. Ay, noapay mo't ngamin nakalata si Mardang de Cocheta. Mangayab kan iti mekaniko amang tarimaan. Pampanunutag pa'y nga rod no asino ang mekaniko ti ayabag. Ay kadya talaga akabailan na atarimaanan ati ayabam. Amumutan nga adu ita dagiti manglimlimo ang mekaniko. Ala, partakan ta ti magna. Tapno makadanon ta ni je paradaan ti jeep. Nanang, kutsin samad daan ti maring, kanang kalben dyan nakaparada ijerwar. Wen, imbati da. Tanaperde ka no? Anya ka nungay nga tati perdina. Jak amu Kahit, nalpasan ti klase. Unanang, iso nagawid ako na dagos. Ika nga ron agsak doon. Tapno adda aramatek nga agluto. Unanang, Kalpasan na, agaron kan tumatan. Nagwapo ako, Che. Ay, madanak kumamat iti kastelugan. Naperde ka no, mait ko na ni ante. Wala nga rotin san. Diyan ka mo nun na, Che Perdina. Nalaka lang ang makita ti Perdina. Nalakakan ka. Ta-engineering ka lalama kurso. Win, mate. Ay, padasa man na tarimaanan. Ipakadak pa yakin ni Uncle. No kaya't na siya akong timang tarimaan. Saanin? Tarimaanan mo. Napasikan tong titangdanan niya, Uncle. Di mo pa kaya tikasta? Oh, yung Sir Arnel. Si kamat gam na itagaw awit ititimba. un manong. Ay, Ingka kidipan iji kusinan day ta adanon. Takasapulan ni Nanang. Tulungam nga gluto, ah. un manong. Nagdagsilin. Saan ka di nga gis-eskwela ni Arnel? Short course ako na dati sa eskwelahan na. Apay, short course pa lang. Sayang lang ti kwarta mang paadal iti day jata. Tapay, mat. Nababangarod ti IQ na. Narigat asurwan nga agbasa ka nagsurat. Sika mo din sa. Kung nagkarog ka ni Nanang, andinan pag-eskwelahan. Masyan ka nung mga min. Kat, anyang iti adalin na. Agtarimaan iti lugan. Ay, kit mayat ano kasta. Amang ano kabala na ataramaanin da ito lugan daan ti maring. Nagpakatawa ka matinsan. Mga naki din na perjan na. Kababayin kada angkel ka nanti. Lakay, adda ni Sani di tarwar. Adda ka no ibaganakan ka. San ka di nga isuday tatay ka anak ang mga agadadal iti engineering? Wen, graduating gaya man. Anya nga tati bagana. Ay kating ka kasarita. O sige, tayo nakasarita. Ay. Sani, nasaya ta nakapasyar ka. Uncle, semestral break me. Nakita ka na perdi tilugan yo. No kaya't yo, siya kong timang tarimaan. Kabaalam at tarimaanan? Wan, Uncle. Nalakalang dayjay. Kinapudno na. Nagberbero kak iti mekaniko apang italkak itilugan ko. Maging gaita, awan pa'y nabero kak. Siya ko na, Uncle. Sige. Agtalagak iti kabaalam. Day itangdan ko iti alaga mekaniko, itad kulangan ken ka, no matarimaan mo tikot Jemmy. Ni Arnel nga Nanang. Nalpasin anangan, imo na nga men. Ang mga nupimanaw manan, pag inawan nyo pa isakbaya pumanaw. Adda nga ron ijarwar. Kitkitaan na dyan kutsi daan tim amarina. Ay sus, ang mga nupadasin na atarimaan ay. Adda mapirdi. Ay, mabit lang tayo nakita ay. Dayjay, oh. Ay, puka ba? Arnel! Adaywan day ta kutsi dante! Di mo padasin na kutsin day ta, tamang ano adda mapirdi! Ay, unay kamutan aya. Apay akas tati ibagam ka ni ading mo. No, ay adda mapirdi. Apay adda pagpayad jaw. Kat no agad adal iti kinamikani ko ni ading mo. Ay, sus manula abulan mo day ta nga adalen na ngay. Ay, di ka laagtalog ka ni ading mo nga Arnel.
Kasano ko mga agtalagak iti day tao ngay? Di nantupay na diretsyo tinagbasa. Arnel, yung kaginaw. Nalpas kami nanangan kanina nang. Manong, kabaalak at tarimaanan day tulugan daan ti. Kalukwan. Di mo man ibagbagati kastan no, da sa bali at tao. Anya at tarimaanan nga ibagbagan. Di ka lang mabain. Yung kaginawan. Talaga mo't akabaalak at tarimaanan. Adaytan ni Insan Sani. Oh, Insan! Nagkapo ako dyan balay da Uncle Ben. Kunana, siya akong timang tarimaan iti lugan da. Saktong titangdanan na. Mayat ano kasta? Amok, matarimaan mo data Insan. Nangato ti kursom. Nalakalaing da ita. Oy, Arnel, anya pala raramidom dito. Yung kaginaw. Uwan Manong. Inala kong dagiti gamit kong agtarimaan. Isuarugiyakon at tarimaanen ti kotseda. Dagiti kaldero ditoy, inawampay. Una nang. Di mo't gayam sani akasinsin mo timang tarimaan iti kutsida Uncle mo, aben. Kabaalak at tarimaanan day jay, nanang. Apay, anak ko, inadalyo ka din ija iskwilaan no kasanot agtarimaan. Una nanang. Siyak tupay ti kanayon a very good. Ay, naglaing kan no kasta. Siyak la kuman timang tarimaan. Amok at tarimaanan, nanang. Ala, aginaw kang harudan. Tainak man pa'y maturog, bieg. Anya, saan nakita mo ti problema ti lugan da Uncle? San pa nga ro din san? Ay. Masapul sa nga idawn ko ti makinana. Ay sos, nadagsan day ta Tapno makita ti problema Ay, tulungan ka kahit mo? Nasasahat no tinulong ta. Sige, tulungan ka langan. Tapno makasursuro akman mo't ngagtarimaan. Ken tapno napartak ang matarimaan. Agtinulong tan. Uncle, ituloy mo inton bigat at tarimaan ang tilugan niya. Nagrigat ta makita ti problema na. Kunak no natarimaanan, tao may kukumaalaanan. Saan pa nga ro, Uncle? Ala. Sublyak to nga ro din ton bigat. Nasaysayat siguro na inton Sabado asublyan nyo, Uncle. Anya itaaya. Martes ita, Uncle. Ay, awan ti pangitulod ko kinian ti miti opisina na. Hanggang sa nabali. Basta lakit di siguradua mamatarimaan. Uwan, Uncle! Ano sampay lang ti ag-commute tasan pa ang natarimaan ti lugan ta. Anya pa ingay ti maaramita. Inton Sabado ka no ang matarimaan. Medyo nabayag matgayam at tarimaanan ti perdi jay lugan talakay. Wen nga rod, hanggang sa nabali. Ta sigurado matarimaan. Apay kit dinasan. Engineering ko naman ti kurso ni Sani. Ay, problema ti kotse da Uncle Ben. Apay, katdwa kayo umatan ka ni Sani amang tartarimaan. Winarwarmin ati makinana. Tapno makita mi ti problema. Ay, kababain ka ni Uncle yo no saan yo ang matarimaan tilugan na. Ay, ni Sani tultulungak lang mait. Ay, Arnel, nakainaw ka ditan? Apay nga da ka ditang agdengdengag iti istorya mi kaninanang. Ay, baybay amlata ka din ni ading mo. Apay, aya. Manong, ibagbaga kon. No siyak timang tarimaan itilugan da Uncle. Manulang nga oras, malpas kon. Agtal na ka man. Apay nga ipapilit mo. Diyak agtalagkan ka, nawatam. Di mo ka din pagsawan iti kasta taadem. No ngay kabaulan na nga agpaiso at tarimaanan. Nawanla mo kon. Agin naw akin agsakdo ti kabaalan na. Nay, apay ta nakabanikas ka mo editan insan. Daklat ta makita ti problema na. Ay, huwag nga rod. Kuni, umay ni Uncle. Umay na kanong alanin ton madamdama. Anya nga ti bagata. Diyak nga ro mo. Saan lata mga gandar? Ni. Ay, dahita ni Uncle Ben, kani Auntie Marina. Si Auntie Makisarita. Mabainak. Wanya nga kanakan. Mabalin ka din o may kualaan tilugan ko. Saan pa yung mabalin, Uncle? Ne,
Saan pa yung mabalin? Manungal daw ang tinapalabas. Kuangkal, jak pa'y nakita ti problema na. Kasan mo itadaytan? Uncle Ben, Auntie Marina, at merienda kayo pa'y. Ay, thank you, Arnel. Bakit? Ipaguyod tan sa langin da ito'y lugan. Tay patarimaan tayo ti sabali. Uncle Ben, no kayat mo, siya kung timang tarimaan. Ay, saan yung italakan ko ana da ito'y lugan yung angkal? At dama perde. Kuwa. Apay di mo italakin ni Arnel. Amangan no kabaulan na. Sige, Uncle, italak mo kanyak. 3 oras, matarimaan kung dayta. Anya? Kalukuan, 3 oras. Saan minto pa'y ang natarimaan iti manungal daw? Kayat mo ka di, tarimaan ako, Uncle. Anya ti makunam bakit? Ay, katwan ikantaman iti gundaway ni Arnel amang ipakita iti laing kan kabaulan na. Kat kabayatan nga gururay ta, intapay nga rod ang merienda iti unag. Sige. 3 oras. Aguray kami, Arnel. Uncle. Insan sani. Mabalin ka di abuludak pa'y dagita gamit mo. Naglaing kamatan ngay. Sana mabalin Makamu kamat iti gamit mo Kunamlan sino ka nga agboluntaryo. Nga mawan mo't gayam gamit mo. San abale? Mapan kulangan buludan ti gamit di gayam ko. Sakmatan ti agner-nervyos para kini Arnel, insan. Nakarkaro ka. Nanyalangan ti maibagadaan ti kanangkal. No, dadama perdi ti lugan da. Kita mo, nakakonsentrate nga agtartarimaan. Saan pa nga agayab iti kadwana? Kung nga rin, nakauloy magpay. Diyak kaya takitaan insan. Agbuya tamangkit di iti basketball. Pag-urayan ta iti 3 oras. Manang, agad-adal ka din ni Arnel iti short course. Wen, inaldaw ama panag-eskwela. Ay, naanos day nga anak ko. Tauray awan pagplete na, mapanlatag eskwela. An-anusan na amagmag na. Sapay ko mga rod ta matarimaan na tilugan ta bakit? Sapay ko mga rod lakay. Ay, idi ubeng, nabayag anak kasursuro nga agsao. Inkarkarara ko asapay ko matagbalin anormal. Ket agyaman ak iti Diyos ta nasaya at matan. Nagagat ka na anos ni Arnel nga anak ko. Lakay, nangag mo day chay. Nagandarang tilugan ta. Napagandar nga agpaiso ni Arnel. Ay nakman kitain. Anya nga ta tinaramid na. Mayatan, Uncle. Natarimaan kon. Ay naglaing ka na, Arnel. Awan pa'y 3 oras. Natarimaan mo. Nalakalaang mat, Uncle. Nalaka parakan ka? Nalakalaang, Uncle. Padasag man na patarayan. Umay ka, aglugan ka, Arnel. Tadwa ta amang ipadas. Uncle. Pimintas pa ititaray da ito'y lugan ko. May sapay nga minday ta kadagiti tinarimaan ko, Uncle. Bilibakan ka. Nagpartak mo at tinarimaan. Kanayong nakngapaan idinimanong ko. Awan ka no amok nga maaramid. Iswa dineskubrek ti bagik. Noan niya talaga ti kabalak. Kat, dahito'y gayam ti paglaingak. Ti agmekaniko. Kaano ka di amalpas ti panagadal mo? May salangan na bulan, Uncle. Malpasan. Mala, rekomenda kay jay kumparik nga dan iti dakkel atelier. Kayat mo ti agtrabaho iti atelier? Uncle. Agyaman Uncle. Kayat ko talaga ti agtrabaho. Nanang, naskon ngayon nakagtrabahon. Ay, nagsapa kamutan. Ay, kagura ti manager ti maladaw asumrek at trabahador na. Ay, kat nun ni Arnel ti manager iti talyer apagserserkam. Ura man, tanak mo ilat ta. Nakais-istrikto. Ay, hindi ngay mat sanay. Awan sa mat trabaho na. Diyan ka man amo kang kuha na, Nanang. Nakagraduar nga agpaiso iti na nga to a kurso. Ngayon hindi na mat kaya tagtrabaho.
Isong aking gate ha. Dayjay, istambay. Ay, inabak ni ading mo nga Arnel. Aramatan ti abilidad nga iti ti Diyos kada tayo kas panagserbi iti sabali. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Jeremias Kapitulo 17, versikulo 9. Siya sino ti makaahwat iti puso ti tao, manangalilaw nga awan kaasping na, nadagsan ti sakit na, ket saan ang maagasan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ninanang ngay tatang. Saan pa'y bita nagawawed, anak ka? Sa di naman nga tan tinapanan na. Ay, jak amaw. Makapadanag no kastoy arum-rumor ni nanang. Adantuman nga ta makaapanan. Kano ibagbagak may sursurwan na kontrolan ti ungit na. Mabain akon asumangsango di ta barangay, tatang. Diana! Diana! Apay manong. Ingkaanawaan ni Nanang. Makisinsinong ba't manan iji-igit ti kalsada. Anya? Mabainak amapan mga nawa. Iwalin na mo't timapan mga nawa. Ay, unay mo't ni nanang. Dilag pang panunot. Ingkaanawaan. Asino kaya man ti kasinsinong bat na? Ha? Sana kapabak ka na kayo. Uray asino kayo pa'y? Uray pa'y kabagyan nyo ti presidente. Pa! Asino kayo kumangay? Ang gusto day tan. Awid kan. Ay, Asino kapay laon. sandak ngamin nga mo arispitaran dagita tataw. Agur uray jay tricycle ni manong di ta kalsada. Umay kayon. Nagngato ti bipi ni nanang. Marigatan pa'y nga umangas. Iso a pinagtumar ko iti agas na. Day tantukat ngamin. Kanayon latta nga dakaapa na. Kababain ka ni Auntie Sarit. Iso ti kasinsinong bat ni nanang. Ni Auntie Sarit. Diya kabsat na. Katuan. Ay una yun ni Nanang. Anyalaan ti maibaga ti asawa na. Kandagi ti anak na. Nakaululimak da pa'y mo't a pamilya. Katuan. Amo, ni manon nanang tinagsao-sao. Iso at tinutupan ni Auntie Sarit. Ala, agawid akon. Tani, sumik mo natin. Sige manong, tamapanak mo ta nagluto. Kasaritam ni Nanang. Barang danggan na ka. Nauma kaming tupayan ang makisarsarita kan ni tatang kan kwa na. Nagtangkan ti ulo na, manong. Anya sumardeng ay bagbagam alaklakayan. Bakit? Nagad ato ti kaapam. Hay, dinakbiangan, tiyagaw. Amum ka day, no asinaw ti kinasinong bat mau. Amok! Jay kabsat ko, a kontrabida. Tila pakibibiangan jay salbag. Ha, nasaya at matanagsabat kami. Kat nayabkas ko ti sakit, tinagam ko kan kuwana. Nanang, Ha? nanang, mangantayon. Sanak amangan. Makita yo, ti epekto ti narami jo ti kabsat yo. Apay ngamin aya, tapati ni Auntie Sarit kat tinutupan nyo. Ay, tati bagbagakan ko na anak ka. Ay! Saan da kapag tinulungan? Tamok tar aramidag. Isaw, asan mo akayat ti paisuraw? Ay, agbak-bakit kalatan nakasta ti ugalim. Ayin kayo manganan. Na, Jak kayat kimangan. Oh, kumusta nga iti day off mo, Diana? Ma-stressak manan May mayat ko man o saan ako nga day off. Tapay manan.
Anya ko mati pa ka-stress. Ni nanang adama nun kinasinlongbat na, katidakas na, jay pa'y mismo akabsat na. Anya, ay unay mo't daytan. Siyak manan ati na panangan anawa, kabutang damot nga anawaan. Palaban nga rod ani nanang mo. Imbag ta saan ka nga imalakan ko, Imbag Sana ko maamaala dito yung agtrabaho no kas di ugali. Sigurado Diyak man amo ko ni nanang ko. Amin na kaaruba mi, kakabagyan mi, kaapanan sa amin nun. Amangan mat no agkabawan. Ay na, idi pa'y akastana. Kaslaki maro mat itan. Iso nga rod ako nak, amangan no agkabaw matan. Saan mat iti ko na? Ado dagiti mairamraman. Kaputa saan da akabaala na kontrolan tirik nana. Podno dayta. Siyak, mas pilyaklatan ti agkalma. Ay na, agpada ta. Kasta akmet, Dayana. Saan ba tan alumablabas ni Antim Asaret? Mabainan atatang. Kalpasan nga inapaapa ni nanang, lumabas pa'y laang ditoy. Pasaray umay pa'y mangtad idi itinateng. Ita, awanan. Uray samot ang dagiti anak na. Gumurgura dan samot ang kada tayo, tatay. Ay, kababay na talaga. Ti aramid ni nanang yaw. Iramraman na tayo maamin ain. Mabainak pa yan, ama pa ni Jabalayda. Ay, uray siya ka. Naskan ama kasarita tayo. Ay, ninanang mo di Ninanang pa'y mo ti kunayo. Kat no nagngato ti pride na. Unay na ya. Kanya nga taya ti aramidin tayo iti inayaw. Ne, nanang, nakaumay kayo man dito'y balay. Agpaituludakan ka, ijay ilay. Ay katuna, naira na nga awan aramidag itang aldaw. Adda mapan ko gatangad ijay. Inayabam ko man ni Diana akadwam Adda trabaho na ita. Saan nak ang makaduaan? Kan, saan ka akasapulan ti kadwa? Tidakas na, nanang. Amangan no makakita kan tumanan ijay iti kaapam. Naa! Anya maninday ta nga ibagbagam? Nanang, ibagbagak laeng. Tano sa dino ti papanam at dalata kaapam. Hay! Paandaram kit di ta tricycle mo, tamapantan! Sige, nanang. Apay na awan matlangan ni nanang. Kunana mabiit laeng. Awan pa'y laeng. Ay, mano nga orasan nga agur-urayak dito'y paradaan. Ti awanan baen! Nay, apay yung nanang. Umay ka! Tapay. Umay ka! Tamapan mo danugan di aglaklako adi na kaya ti agpatawar. Anya? Ay unay kayong nanang. Adamanan nakaapam. Kasanaw! Di na kaya ti agpatawar. Umay ka na! Taumay mo danugan. Ay nanang. Iramraman dak pa yan. Nay, apay! Bay-bay am asong-basong batan daklatan. Ay na. Agawit tayo kit ni nanang. Ay sana mabalain! Naskan ang makabalsak. Nanang, anya ko matimaganab mo no agibalas ka. Iso nga ron amapan mo danugan. Tapno makabalsak, babaan kan ka. Ay, agawit ta nanang. Kababain da ito yung aramidam. Ha? Awan pa'y ti anak ko amayat amang kalintugan kanyak. Bye-bye ang daklatan. Uray pa'y siguro patayin dakaon. Ha? Una yan. Ay, apay nga ibagam mati kasta. Kaya't mo idaaya ama ibabain. Tiko namket day. Agpapada kayo amin atakrot. Saan akin atakrot ti agbalin asibilisadaw. Na. Kaya't mo asawan, sanak asibilisado. Ay, ti sibilisado ataaw. Kabailan na akontrolan ti diktar ti riknana no makaungat. Apay kasta kaya? Diana. Ne, Auntie Saret, nasayaat man tayo may kayo dito opisina mi. At nangamid ka sa pulak dito opisina yo, iso nga imayak. Ay, wala auntie. Ibagayo noon niya day tatap no asikasok adagos. Ay, agyaman ak Diana.
Dasaya at talaga, no adda ka bagyam ditoy. Wan gayam, anti. Siya kunti dumawdawat iti dispensary iti inaramid idi ni nanang. Ay, awan day jayan. Tiyapay kit di malagipon Pasensya kayo, nanti. Amuyo mo ti ugali ni nanang. Siyak batlaang ti adda basol na. Tadyak liniklikan ni nanang mo. Idi ko masinabat na kaintudo-tudo kun pinagsasawan. Pinanawak ko man adagos. Sapay ko tasan ang maapektaran tinapintas apa nagdidinanggay tayo. Kas agkakabagyan, anti. Ay, saan, Diana? San mo't nga minadangdanggan ni nanang dagiti pamagbagami kan kwa na. Ay, huwag nga road. Bakutan, awan apulos pa nagbalbaliw na. Sapay kumamot tada pagdalanan dagiti pamagbagami kan kwa na, anti. Mababain kamin kadagiti makaap-apa na. Ay, gumurguran ni nanang kanyak. Taapay anay bagamday tamanong. Kasano, saan nakunahin akasarsarita? Gapo ka di iti inistoryam napasama ki Jaili. Ibagbaga na kanong amin kanitatang. Asaan ko kanong ammo nga isakit? Ay na, saan apud no dayta? Ammo mat, no kasanudak a respetaran dagiti tattao dito'y lugar tayo. Amok day tamanong. Kasapulan sa nga agpasyar kami kanina na Sikaman. Tap na makapagtungtong kami anaimbag. Maibagak kan kwa na dagiti madi apam panunutan kan aramidan na. Saan mabalin nga umadayuak? Tadyak maadaywan ni tatang mo. Asino nga iti mga sikasuken kwa na no awan taadwa ditoy? Apay ay pagdanagan nyo ni tatang. Kabaulan na mo ti agluto iti kanon na. Kan may umay ni Manong amang kitkita kan kwa na. Dagiti nga'y tarakan ka. Ay, dagiti nga'y kalding ka. Kabaulan ni tata nga asikasun dagiti dingwen, nanang. Masapul pa'y ayang ngamen ang mapantag pasya-pasyar. Asino ay nga rod ti kadwak no saan ada kayo? Ay, jak pa'y napadpadasan apulaws ti imadayo dito'y lugar tayaw. Iso nga rod nga itanti umno apanawan para iti dayta, nanang. Manungay ti magastos mo. Sapay awan kwarta. Nagadulakit din ay pampanunutin nyo. Ada trabahok nanang. Di yu pa kadanagan ti magastos. Sigay. Kasaritak pa'y ni tatang mo. Amangan no saan nak apalubusan. Mapan ka Manmanaw ti kasta mapasamak iti biyag. Nang runa no bakit. Iso mapan ka. Kabailam ti agmay maysa? Taapay kumbasaan. Manulag metngal daw nga awang kay nga gina. Sa bagay mo't kit di may amangan numaulawak no aglog anak iti eroplano. Minkakiday ta mapadasa mo ti aglogan iti airplane. Wanan sumurutak kan ni Diana? Wana mayat ije papananyaw. Tag-eroplano ka. Talaga gayam nga ipasyar mo ni nanang mo niyan. Wen man, tamasansan agumurgura. Pampanunutan na ngamin, asaan mi kano nga amo nga isakit kan protektaran. Kasta talaga no bumakutan ti tao. Agpa-importante damot tin Iso nga rod. Iso nga ipasyar ko man, tapno awan mo't maibagbagana. Sige, nasaya ati kasta. Enjoy! Ay, Diana. Nagmayat lakit din dito nang ipanamkanyak. Naragsak ka kadimot laan nakadanon dito nanang. Ay, katuan itala ang anakadanon nak dito ay uray ko manitatang mo. Kat makapasyar mo't dito Ay, kat no kaya't lakit din ni tatang. Inton sumaruno, itugot tayon ton. Ay, may mayat manin wen gayam nanang. Nagsarita kami kani Auntie Sarit. Imay ngamin iji opisina mi. Kahit, anyat imbaganakan ka, inapa nakakaday,
pinagsasawan na ka? Nanang, kontrolom ka di day taungat mo. Na, Pumudot man ang taulong. ay, Jack madam mo. Sakit kun samot tanda ito'y. Ay, amok ama di tikas to'y. Ang, Jack ngamin kayat nga abusuan dak. Saan arumbang akanayon nyo apagbigyan tirik nayo, nanang? Adadagiti ba nag-anas kan a kontrolen tapno saan kayo ang maisagmak? Kitaan nyo man ti panang sungsong batyo ka ni Auntie Sarit. Oh, ngimmato ti presyon ti darayo. Saan kayo pa'y nakapangpangan? Imadayo pa'y tiriknam kan kuana. Wan, amok dayta? Ado, dagiti epekto na, nanang. Ang mga no isopay ti pangrugyan ti panakaperdi ti panagkabsatyo. No saan kayo nga umasidag kan kuana adumawat iti dispensar. Ay, Inton agawid ta, nanang, mapan ka makisarita kan kuana iti balayda. Kat sapay ko ma, tasaan kan amakiap-apa pa'y iti kakabagyan, wenno kadagiti kaaruba. Day, Naimbag amalam mo, ante. ay kastabot kan ka, barok. Ayun gayam, kadwak ni nanang, ngam aday jay tricycle. Ay kat, ayabam Un ante, adda kano kayat nang itadken ka. Ay na, agyaman ka dagito ipasarabom kanyak manang. Apa isa dino ay tinagapam ta nagado ti pasarabom. ay, impasyarnak man ni Diana. Imbag man ta nakapasyar ka manen. Wan, nagmayat dyan na pananmay. Kasla para isaw. Ay, nagmayat dyan baybay na. Ay kat sigurado ang naragsakan ka ang arud iti napanam. Ay, wan Agam naragragsaka. No umayak makisarita kan ka, ngagkid daw iti dispensar. Ay, ni manangan aya. Awan day jay kanyakon. Pudno, tikino na ni Diana. Asaan arumbang amadadaal ti panagkapsat ta? Wano panagkakabagyan tayo. Ay, una yan. Urayak la makalwa iti dayta nga imbaga manang. Ay, naamiris ko. Masapul abali wakti ugaalik. Ay, saan anasaya at ti kastoy agalad ko? Ay madandanagan manuno sa dino tinapanan ni nanang. Adaman nga tan nakaapa na. May dinagas ni Manong Mau. Isuda dagitan. Si Mangput ng tatang. Inaksabatan ida. Diana, anda kamin. Sa dino tinagapon nyo, manong. Ay, di tabalay ni Antim Asaret. Napan ko into dagiti pasarabok aginatang ko para kunkwana. Ha? Nay. Apay akas lagner nervyos ka, Diana. Manong, sigurado ka kadiasan anak kiapa ni nana. Ay na. Saan? Si Kagid Dimat. Ay, inimbitarak ni Antem. Kandagiti kakasinsinyaw. Tainton umay asaba daw. Umay kayon tong agkapsat. Tagluto kayo, iti pagsasangwan kayo. Ha? Ay, uwan ananang. Ay, urayak na nabang aran. Kontrolan tirik na, nang runa no saan anasayaat ti epekto na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.